Halo guys, jadi gue kali ini baru membeli paket COD. Jadi ini dia alamat rumah gue guys ya. Oke, jadi kita membeli. Udah tahu ini paketnya sih cowok. Wow sih cowok. Gue baru mendapatkan paket cowok kecil begini. Baru harganya apa ya? Harganya bagaimana caranya guys? Murah banget cowok, 100 rupiah. Dan tambah ongkir 1 rupiah. Tapi tadi dia bilang terlalu murah, jadi gue kasih aja 500 rupiah guys. Jadi nanti gue bakalan kasih lihat ini guys ya, apa namanya, resi pembayaran gue guys ya. Jadi nanti kan tinggal lihat di sini aja guys ya. Oke guys, nyari ini guys, itu wah gila cuy, masih terbungkus rapi guys ya, masih terbungkus rapi ya. Nih guys, ini guys, asik kelas king COD Jalan Musa Bunga nomor 8 guys. Oke, ini guys ya. Ini guys ya. Jelas saya tanpa membaca, kita buka paketnya guys. Double itu gila. Gue udah tahu, gue bacanya bareng random, tapi nanti gue baca guys. Tuh, bareng masih banyak bacanya guys. Baca bacanya ya. Oh ini guys, apa? Parfum Scandelove. Gila cuy, asli kah Parfum Scandelove. Gue kan membeli barang random pas masih 100 rupiah cok. Barang 100 rupiah. Aduh, kotor lagi gue nih. Ongol gue aja cok. Ongol. Gue harus membeli parfum Scandelove guys. Jadi gue langsung aja kita membuka parfum Scandelove nya. Gue harus membuka ini parfum Scandelove gue guys ya. Waduh cok, pandra dia cok. Aduh, nah biarlah busuk. Kalau pandra ya busuk guys ya. Gue semoga busuk. Baru kebetulan gue lagi demam. Gue lagi demam guys. Gue lagi demam. Jadi gue buka saja guys. Jadi gue harus membeli barang dong. Coba lagi penasaran banget saya sih. Gue mau parfum Scandelove. Sudah buka. Cok, tunggu guys. Wih, hasil apa guys? Coba kita lihat lagi. Intip. Apa itu cok? Gila cok, parfum asli kah? Parfum asli kah guys? Scandelove asli guys. 1, 2, 3. Gila asli, astagfirullah. Gila Scandelove. Dia bisa berkata-kata cok, 100 rupiah cok. 100 rupiah. Astagfirullah. 100 rupiah Scandelove. Ya, untuk siapa ini kak? Bisa kita ada perempuan doang. Pria semua hobi ya. Caca. Gila, coba dapet parfum Scandelove cok. Gila, parfum Scandelove cok. Gila sumpah. Parfum Scandelove asli, barang random guys. Wih, barang random banget coy. Perasaan tadi ini sampah-sampahnya guys ya. Ini sampah-sampahnya guys. Sumpah barang-barang random. Aku tidak nyangka banget, sumpah gue baru mendapatkan cok. Kira nih zone guys, karena yang pertama aku pencet bagian bilang alamat juga kan live, padahal suka guys ya. Tapi ya masya Allah guys, Scandelove cok 35 mili guys ya. Disitu buka. Kok penasaran. Ini viral gak sih Scandelove cok? Kalau salah viral sih di sama Mykonos. Gua harus buka blisternya guys. Buka. Apakah ini asli cok? Asli cok Scandelove. Gila cuy. Wah cok, sumpah wangi coy. Scandelove. Makasih Scandelove. Harga aslinya cuma 100-an ribu kalau tidak salah guys. Gue liat cok, tapi diskon kemarin 100 rupiah coy. Jadi gue tanpa banyak basa-basi langsung gue beli coy. 35 mili coy. Mau lagi coy. Wangi sekali sumpah. Itu wangi sekali. Gue barusan dapat paket 100 rupiah cok.
Jadi guys, mungkin cukup sampai sini video gua unboxing parfum Scandelove. Pasti gue baru random sumpah, ini saya kira isinya gabus-gabus bubble wrap begini doang. Asli ternyata tahu. Scandelove memang tidak pernah bohong. Dadah guys, gue nyangka sumpah, gak nyangka. Dadah guys, jangan lupa like sama subscribe guys, biar kalian juga kebagian dengan Scandelove. Tapi ini khusus di TikTok guys, Scandelove tidak menjual di YouTube, ada salah. Jadi kalian jangan lupa like dan subscribe, atau jangan lupa untuk TikTok follow and like. Dadah guys.